Donc, je vais commencer une démonstration concernant la matière cloud au niveau pratique. Donc, cloud and virtualisation et virtualisation. Tout d'abord, vous devez vous inscrire sur Google Classroom au niveau de ce cours. Donc, vous avez le code NWYLOVZ3. Maintenant, ce que je vais faire, c'est que je vais commencer à expliquer le cloud de Microsoft. Je vais commencer par ouvrir une nouvelle fenêtre privée et je vais me connecter sur office.com. Donc, vous devez vous connecter sur office.com avec votre compte de l'Institut. Donc là, je vais écrire le compte TAI. Je vais me connecter. Je vais saisir le mot de passe. Et une fois connecté, donc ils aiment comme tout nous avec le compte @nable, le compte Gmail. Bon, maintenant, une fois connecté, on va vérifier les licences que vous disposez. Bien, comme de quoi il s'agit. Donc, nous avons la page d'accueil en mode utilisation qui affiche un chat, Copilot Chat, qui est gratuit dans votre compte. Il y a un autre copilote payant, mais on va le voir par la suite. Là, j'ai mon compte. Mon compte, je rappelle, @nable.iz.tn. @gmail ou @hajokhra, ça ne va pas fonctionner pour le moment pour vous. Bien, l'objectif, c'est de vérifier les licences. Pour vérifier les licences, nous allons l'application. Au niveau application, on a installé des applications. Ce que je vais vous montrer, mais vous allez vérifier vous-même, c'est que récemment, les licences ont été retirées. Peut-être un tour comme un compte livré par l'université, par le ministère de l'Enseignement supérieur, suite à un accord de partenariat ou d'acquisition de licences auprès de Microsoft. Sauf que cet accord, je ne sais pas, est-ce que actuellement il est encore d'actualité ou pas, je vais vérifier, mais j'ai pu savoir que les licences ont été retirées. Encore une fois. Donc, à l'option installer des applications Microsoft. Je ne vais pas installer mais Microsoft me un intitulé qui n'est pas correct. Donc, je suis dans my account. Donc, mon compte a un abonnement. L'abonnement, je vais vérifier les licences. Et ce que je vois, c'est que je n'ai pas de licence. Avant, j'avais toutes les licences nécessaires. Des licences Microsoft pour enseignants et Microsoft pour étudiants. Ce que je vois, c'est que j'ai deux licences. Une licence d'essai limitée à un nombre de jours et une licence free gratuite. Donc la licence Power Automate et la licence Copilot Studio Viral. Or, pour travailler sur Office 365, on a besoin de licences. Je vais vous expliquer maintenant rapidement les licences. Donc je vais accéder au niveau du moteur de recherche Google. Je vais écrire plan Microsoft. Donc, plan Microsoft 365. Donc, au niveau du plan, donc je vais comparer les plans. قبل كان اسمه Office 365 توا اسمه Microsoft 365 et je vais vous expliquer la différence entre Microsoft 365 et Office 365. Au départ, je vais vous des versions familiales. Donc, il y a des versions personnelles, il y a des versions familiales, il y a des versions premium. Vous avez les outils الموجودين كل اللي هم Copilot, Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneDrive, etc. وتلقاو le prix par an. نجمو نلقاو prix par mois aussi. Prix par mois, normalement, c'est $9 fois 12. Donc, إذا تتخلص بالشهر تخلص أغلى شهرين. إذا تخلص بالعام, c'est moins cher. C'est la version familiale, pour 6 personnes dans la même famille. Vous avez une version premium, il y a des fonctionnalités avancées
pour la sécurité ou pour le copilote. إذا نمشيو توا من for individual for business. For business, ça veut dire quoi? Ça veut dire que ce sont des licences pour les petites entreprises. Femme for business, petite entreprise. Femme individual, qu'on a نشوفوا فيهم. Femme enterprise pour les grandes entreprises. إذا نحكيو على for business. شو معناها petite entreprise? Petite entreprise, ça veut dire une entreprise qui ne dépasse pas 300 utilisateurs. Donc on a un modèle ou plan اسمه business premium, عندنا business standard وعندنا business basique. كيما تراو في لي بريم تاعو البازيك ارخص ومن بعد standard ومن بعد premium. Et là, au niveau des différentes versions, شنو la différence اللي موجودة؟ إذا ناخذوا la différence entre business basique, standard et premium. On a les outils qui les produits, donc les produits classiques, Word, etc. Donc les produits, les Or, on a une licence actuellement, donc application, je ne vais pas retrouver les applications. Normalement, je vais me déconnecter de mon compte je me connecte au compte et je vais vous montrer un peu la différence entre un compte qui a des licences ou un compte qui a des licences. Donc je vais prendre le lien et je vais donc là je vais carrément fermer la fenêtre et je vais me connecter sur une fenêtre. Je vais me connecter avec un autre compte maintenant. Donc on donc Microsoft Copilot 365. Cette fois-ci, je me connecte avec un autre domaine, avec un autre tenant, avec un autre compte. Et ce que vous allez voir, c'est que je vais répéter la même opération pour vérifier les licences et pour vérifier les applications. Donc en parallèle, en attendant le chargement, je vais revenir sur la page des plans de licence. La page elle fait les licences on a des licences les basiques ou premium ou standard. Ce que on peut voir ici, on a la valeur 300 utilisateurs. Donc on peut avoir jusqu'à 300 licences. La différence entre les deux, c'est que إذا أنا en mode basique, ما نجم يكون عندي كاين les applications en mode web et mobile. Alors que إذا نجي ناخذ standard ولا premium باش يكون عندي en plus desktop. اش معناها؟ معناها في الكا نتاع البازيك هذا ما تنجم تكون عندك كان accès للوورد والاكسل والباوربوينت يا en mode web يا en mode mobile. معناها هوني نجم تشوفهم. Par contre, tu peux avoir la version desktop, c'est-à-dire installée à la maquette Word, Excel, PowerPoint, etc. Kif, le mode premium. Et donc, les produits, les موجودين. Si j'avance, encore une fois, on aime chez l'entreprise. L'entreprise, on a des modèles de plans, kif. Donc, on est pour les entreprises qui dépassent les 300 utilisateurs. Nous avons E3, E5, F3. L'important, c'est quoi? L'important, c'est le nom. Le nom, c'est quoi? C'est Microsoft. Mahouche Office. Donc, je ne sais pas Microsoft ou Office. Je vais cliquer sur Office. Donc, on a dit E5, par exemple, il est à $57. Microsoft 365 E5. Alors que, E5, on est avec Office, on a $38. Donc, il y a تقريبا $19 de différence. La différence est essentiellement fait les produits pratiquement et les fonctionnalités presque qui sont pareils. La différence entre Office 365 et Microsoft 365 est la licence Windows. C'est-à-dire que les licences on a une licence elle est Windows 11. Donc si vous avez un compte Office 365 Enterprise, elle est Microsoft 365 مش Office 365. الفرق ما بيناتهم انه Microsoft 365 عندك Windows licence Windows fonctionnalité Windows تبعين sécurité
ou les accès entreprise au niveau de Office. إذا أنت au mode Office 365 إذا on veut chercher l'icône بتاع Windows ما نلقاوش l'icône بتاع Windows à ce niveau. D'accord? Donc pour comprendre un peu la différence. نلقاو زاد في الأوفيس 365 une version اسمها E1. Donc E1, E3 et E5. Le E1 est la moins chère, le E5 est la plus complète avec toute la partie sécurité, etc. Donc, on verra un peu de détails sur la différence entre les licences. نجم نلقاو زاد عندنا شفنا في الميكروسوفت 365 هنايا une rubrique ou un plan F3. Le F3 ça veut dire quoi? اللي هو moins cher. Le F3 ندخل في الكاتيجوري frontline worker, c'est-à-dire employé de terrain. Donc فما ال F1 اللي هو $2 أرخص حاجة وال F3 à $8. هذوما ديستيني للناس les employés اللي يخدموا sur terrain اللي هما يمشيوا في الصحراء يمشيوا في المعمل etc. ما همش في البيرو. Et donc عندهم un accès limité pour le web مثلا donc le web ou le mobile. Certaines applications ما عندهمش accès à toutes les applications. Donc avec علاش juste باش ينجموا يشوفوا leur email et pour lire les documents envoyés par leurs collègues etc. Donc هذا بالنسبة للfrontline worker. فما d'autres licences pour le gouvernement. Généralement نسميهم G1, G3, G5. كيف نقولوا دونك كيما تراو هوني government G3 ولا 5. عندنا هنايا ما يحطوش الاسواق خاطر هنا يسون نيغوسيابل مع لي بيي مع لي gouvernements. عندنا نو بروفي معناها pour les organisations à but non lucratif ولا les associations. دونك هنايا نلقاو لي بري اللي هما تقريبا 50% ارخص من لي بري اللي هما ديستيني للي انتربريز. ونجم حتى نلقاو formule gratuite إذا on dépasse pas les 300 utilisateurs في association. Donc هذوما pour non profit. Jusqu'à présent ما حكيناش على les étudiants ou l'enseignement etc. Bon, هوني فما d'autres services. شو هما les services? C'est que فما Teams ماهيش nécessairement impliqué ou intégré dans la suite 365. Donc تلقى هوني في le plan 365 باش تلقى عندك un certain nombre de produits et Teams هذا ينجم يكون inclus وينجم يكون non inclus. Donc نجم نلقاو هنايا no Teams. إذا لقينا no Teams معناها فماش Teams. وإذا لقينا ما لقيناش no Teams ça veut dire Teams il est intégré. Donc هذا بالنسبة les versions de Teams. Sauf que هوني عندنا Teams en plus. عندنا Teams Enterprise اللي هو il contient d'autres fonctionnalités avancées. Donc هذا يتسمى Teams Enterprise. Donc إذا نجي نشوف أنا هوني في جوجل supposons نحب نلوج على plan Microsoft Teams. Donc, ce que je vais voir, c'est que je vais voir trois versions تقريبا. Une version intégrée في البزنس وفي l'entreprise. إذا أنت شريت business enterprise. Une version gratuite. Donc, هوني ريتو الفاميلي والبريميوم تاع قبيلة والبيرسونال فيهم Teams. وفما Teams اللي هي gratuit ولكن Teams gratuit ما تسمح لكش باش تخدم مع دوتر برودوي. لا تنجم تخدم على لي برودوي اوفيس، لا تنجم تخدم على لي برودوي SharePoint, OneDrive, Outlook, ni rien du tout. Et vous pouvez trouver Teams soit في les licences اللي هما business اللي شفناهم من قبيله والا une version à part Teams اسمها Teams Essential. Donc Teams Essential $4 donc والا انتجري في البازيك وفي الستاندار. ونجمو نلقاو اوسي Teams Enterprise اللي نلقاو فيها une version de Teams en plus de le E3 ou le E1 ou le E5.
Maintenant, شنو نفهموا من هذا؟ نفهموا انه il faut vérifier est-ce que nous avons Teams ولا لا في الليسانس نتاعنا اللي نخدموا بها. D'accord? باهي وفما زاد une autre version de Teams اللي هي Teams Premium. دونك باش نجي هوني نكتب Premium. ودونك هوني تفهموا انه فما plusieurs versions من plusieurs. Donc نمشيو directement le pricing وهذايا Teams Premium qui est à $10 اللي تنجم تكون en plus de Teams اللي عندنا نحنا que ce soit Teams Essential ب $4 ولا Teams Enterprise ب $12 je pense. باهي فما d'autres زاد licences كيما هنايا par exemple Copilot هذايا c'est pour l'IA de Microsoft. شفنا انه كي ندخلوا 365 نلقاو كوبيلوت شات. هذا كوبيلوت شات il est gratuit مع الكونت نتاعك. par contre كوبيلوت هذايا c'est un كوبيلوت payant اللي هو plus avancé وفيه plus de fonctionnalités. donc c'est une IA basée على ChatGPT ولكنها une IA اللي تنجم تصنع لك des documents Word, تنجم تصنع لك des PowerPoint, des fichiers Excel, تعمل analyse de données, تنجم تستعملها في تيمز اكسترا. وعندنا دوتر فيرسيون كيما هوني الفيرسيون تاع الويندوز انتربرايز. هوني كي نعمل سيليكسيون تهرب. هذايا ديفيرونس اللي شفناها قبيله ما بين اوفيس 365 ومايكروسوفت 365. دونك اذا انت عندك اوفيس 365 تحب تاخذ ليسانس ويندوز انتربرايز تدفع $31 alors que اذا عندك مايكروسوفت 365 ديفيرونس سيتي قبيله $19 وعندك لوفيس وعندك الويندوز. هوني كوبيلوت ستوديو نصنعوا به دي اجون IA donc tu payes à la consommation. عندنا ديفندر هنايا c'est une suite pour la sécurité. وعندنا d'autres كيما هوني بيرفيو باش نشوفوهم هذوما كيما بيرفيو هنايا c'est pour la conformité et la compliance. Intune c'est pour la gestion des appareils MDM et MAM, Mobile Device Management et Mobile Application Management. IntraSuite ولا Azure AD قبل هذا c'est pour la gestion des utilisateurs des groupes et des devices. Donc هذا حبيت تفهموا انه فما دي ليسانس. jusqu'à présent ما حكيناش على les student. donc student هنا نلقاو for student. les licences for student ما نلقاوش A1 ما نلقاوش E1 E3 نلقاو plutôt du A1 ou A3 ou A5. donc هوني في السيت هذايا مانيش باش نلقاو دي ديتاي ماهمش حاطين لي ديفيرون ليسانس. اذا ندخلوا نشوفوا المفيد انتوما en tant que étudiant باش تلقاو عندكم يا une version A1 يا une version A3. إذا عندك فيرسيون A1 معناها ما تنجمش تنسالي وورد وإكسل وباوربوينت وإكسل على الماكينة نتاعك. إذا عندك A3 ça veut dire que tu peux installer Word ou Excel sur ta machine, la version d'origine الأخرانية. donc revenons maintenant هنايا à l'Office 365 هذا اللي أنا دخلت له بان اوتر تونون باش نشوفوا كيما عملنا قبيله باش نمشي لابليكاسيون. اول حاجه باش تلاحظوها في لابليكاسيون اني عندي انورميمون دابليكاسيون. قبيله في الكونت تاع ليزيت ما عنديش لي زابليكاسيون هذا ما خاطر ما عنديش ليسانس. اون بليس باش نثبتوا توا باش نمشي توت لي زابليكاسيون باش نثبتوا واش عندي كوم ليسانس. تراو قبيله ما عنديش لي برودوي هذوما اوتلوك وورد وان درايف اكسيتيرا. وعندي هوني جو في اوفرير سا juste ونرجعوا toutes les applications. donc تلاحظوا اللي هوني عندي énormément d'applications dont mon tenant وإلا ma licence 365 actuelle. الحاجة اللي نتوما ماكمش تلقاو روحكم عندكم منها اللي هي la partie admin. admin هذايا ça veut dire que je suis administrateur. من بعد نشوفوا واش معناه administrateur وشنو هما les possibilités d'administration. d'ailleurs هذا هو اللي باش نخدموا عليه. d'accord. ولكن انتوما ما عندكمش لاكسي ما عندكمش دي ادمينستراتور. الادمينستراتور نتاع التونون نتاع مايكروسوفت هو كيلكان في الوزاره ما كومش انتوما دي سامبل يوتيليزاتور.
Donc en fonction de la licence اللي عندكم نتوما باش تلقاو éventuellement إذا عندك des licences باش تلقاو des applications. إذا ما عندكش des licences باش تلقاو لي كيما أنا قبيلة دخلت بالكونت تاع ليزيت دونك ما عندي حتى application pratiquement. D'accord. نرجع هنا on vérifie maintenant كيما شفنا قبيلة l'abonnement. Donc je vais cliquer pour vérifier l'abonnement وهوني باش تراو اللي عندي beaucoup plus d'abonnements que اللي عندي قبيلة. وهذاك علاش يخليني انه عندي ان اكسي لبليزيور ابليكاسيون. دونك اذا نغزو لابونمون هنايا نلقاو اللي عندي مايكروسوفت ابس فور ديفلوبر، عندي مايكروسوفت كوبيلوت تريل كما قبيله، ولكن عندي هنايا مايكروسوفت او 5 اللي هي اقوى واحده اللي شفناها قبيله ب $57. دونك هذه لا فيرسيون لا بلو كومبليت اللي هي مايكروسوفت 365 E5. Donc بهذه نلقى روحي عندي énormément de fonctionnalités et d'applications et d'outils كما تشوفوا هنا. دونك هذا الكل ما عنديش انا في الكونت دو ليزيت، وعندي زاد باور اوتوميت فري. دونك ليسونسيال انه باش نلقاو عندي انا وورد واكسل وباوربوينت وغيره هي هذه، ولكن مش ليسونس برك. هوني كيف نرجع لمون كونت نلقى روحي زاد j'ai la possibilité d'installer Office. إذا نمشي d'installer Office باش نلقى روحي j'ai la possibilité d'installer Word, Excel, PowerPoint, etc. يعطيني هوني un fichier, un petit fichier اللي بعد lorsque je l'exécute يبدأ في l'installation sur ma machine نتاع Suite Office. يقعد حسب الكونيكسيون والفيتاس نتاعك وفي الآخر ينستالي لك لي فيرسيون هذوما نتاع اوفيس. نتوما اذا تلقاو عندكم انستالي اوفيس و vous pouvez installer vous pouvez le faire وعندك الحق في 15 ديفايس. اش معناها 15 ديفايس؟ معناها 5 بيسيات والا ماك و5 تابلت و5 سمارت فون. معناها اذا عندك في الدار 3 بيسي ولا 4 بيسي نتاعك تاع امك تاع ابوك تاع اخوك تاع اختك الكل تنجم تنستالي بهم Office d'origine. D'accord. خلف les applications هوني نجمو نشوفو اللي عندنا install Office. دونك نلقاو هوني install Office هذا قديمة ما عادش نحكيو عليه، وتنجم تختار حتى اللغة بالعربي بالانجلي بالفرنسي etc. إذا ما عندكش أنت une licence تسمح لك باش تنستالي Office دونك هذا البارتي هذي كل ما تلقاهاش. دونك إذا عندك A1 ماكش تلقى install Office، إذا عندك A3 ولا A5 نجم تلقى اللي عندك اوفيس. هذا بالنسبه ليزابونمون اللي موجودين هنا. باهي لو فات اللي عندي انا او5 والا او3 والا او1 والا A1 ولا A3 ولا A5 ça veut pas dire انه باش نلقى انا في toutes les applications admin. هذا مش ليسونس تعطيهولك، هذا يتسمى رول. الرول هذايا ça veut dire انت يا عندك ان رول utilisateur يا ان رول administrateur. دونك مانيش باش ندخل انا لوبجيكتيف نتاعنا مانيش باش نقراو كيفاش نستعملوا وورد واكسل واوتلوك وغيره، مانيش لوبجيكتيف نتاعنا باش نستعملوا كالندري ولا البوكينج ولا كليب شامب ولا انجاج ولا فورمز ولا غيره. باش نحكيو عليهم باش نحاولوا نفهموه باش تاخذوا عليهم فكره سي كوا الباور بلاتفورم، شنو هو باور ابس، شنو هو باور اوتوميت، شنو هو باور بيج، شنو هو باور بي اي، شنو هو شير بوينت اكسيتيرا. مي اون فا با فوكاليزي على لي زوتي، مانيش اون فا با ترافايي على وورد واكسل باوربوينت. بطبيعتنا باش نخدموا عليهم كيف باش نجيو نحضروا ان كونت روندو ولا غيره. دونك الكوتي ادمين تاع هنا كي نكليك على ادمين باش نلقى اون انترفاس d'administration. B. L'interface d'administration, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'une entreprise شريت un tenant. شو معناها un tenant? Un locataire بالفرنسي معناها des licences 365. دونك الشركة هذه عندها 20 خدام ولا 200 خدام ولا 300 خدام ولا 5000 ولا 1.5 مليون. دونك باش تشري لهم des licences. C'est clair? Donc, femme un administrateur global, qui va administrer le tenant. Ok?
التنون هذايا دونك يلزمو شكون يجيري لي زوتيليزاتور لي جروب لي فاكتوراسيون اللي باش يخلصوا مايكروسوفت اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك اللي تراو فيها هوني هي الانترفاس d'administration. انتوما ما كومش تنجموا تكونوا عندكم اون انترفاس d'administration. اور نحن نحبوا نخدموا بانترفاس d'administration. C'est clair? Donc comment on va faire? Bon, هوني ce que je vais vous demander, c'est que vous allez essayer d'avoir votre propre tenant. Je معناها avoir votre propre tenant. Avoir votre propre tenant معناها باش تكون indépendant من الكونت نتاع ليزات. معناها انت كاينك شركه وخذيت كونت والكونت هذايا باش تكون انت لادمينستراتور نتاعو وانت باش تنجم تعمل كرياسيون دوتيليزاتور وانت تزيد لي زوتيليزاتور نتاعك اكسيتيرا. باهي كيفاش نجمو ناخذوه التنوع هذايا ونحن شفنا اللي كل شيء بالفلوس. اقل حاجه $2 وانت طالع حتى $57 ومعهم دي ليسونس كومبليمونتير. بون كان لاحظتوا نتوما كيف كنا نشوفوا هوني في لي بلان باش نعاود نرجع انا هنايا لي بلان. هو ينجم يقول لك هوني فري مايكروسوفت ولكن فري مايكروسوفت هذايا يعطيك كونت مايكروسوفت بالكونت جيميل نتاعك ولا ياهو ولا غيره، اما ما فيش ادمنستراسيون، يعطيك وورد واكسل وباوربوينت وكهو معناه للاستعمال مش للادمنستراسيون. اور هذا ما نحبوش، نحن ما نحبوش ان فري مايكروسوفت juste le Word ou l'Excel. D'accord? Donc, ce qu'on va voir, c'est que je vais revenir sur les plans qu'on a chauffés. Au niveau des plans, si vous avez remarqué, fais-moi quelque part un affichage au niveau des plans et collecte trail. Je m'en ai collecte trail. Donc, on y, مثلا, try for free. Et toi, on y est là. Ben, donc, try for free يعطيك هوني ال E3 باش تنجم تستي، ما يعطيكش ال E5 par exemple. واضح؟ تنجم ترجع وتشوف بزنس اوسي، نحن في انتربرايز في البزنس باش تلقى try for free. لو بروبليم شنو؟ لو بروبليم انه بيان سور اذا انت باش تاخذ try for free دو بريفيرونس تاخذ اقوى حاجه اللي هي هذي اللي هي E3 المسموح به، مش مسموح هوني بال E5. لكن كي تجي تعمل تراي فور فري وتتبع لي زيتاب باش يطلبك في الكارت دو كريدي انترناسيونال. داكور؟ دونك اذا طلبك في كارت دو كريدي انترناسيونال، اللي عنده كارت دو كريدي ينجم يعمل تراي فور فري ويعمل الانسكريبسيون بالكارت نتاعو، ماهمش يجبدوا له فلوس ولكن يثبت قداش البريود، ونورمالمون ينجم يقعد بيريود شهر تقريبا ينجم يتستي ويخدم ومن بعد يعمل روتري نتاع كارت دو كريدي نتاعو. باهي فما اون اوتر سوليسيون. شنو هي لوتر سوليسيون؟ لوتر سوليسيون انو نجيو نشوفو هنايا نكتبو مايكروسوفت، وفي مايكروسوفت 365 ديفلوبر بروجرام ولا ديفلوبر، وهوني نلقاو عندنا ديفلوبر بروجرام. كان تلاحظوا انا كي وريتكم الليسانس نتاعي هنايا، سي جو ريفيان في الليسانس في توت لي زابليكاسيون موجوده محلوله عندي هوني E5 ديفلوبر. E5 ديفلوبر هنايا تنجموا تعملوا جوين ناو، اوكي، وتتبع البروسيس نتاع جوين ناو، تدخل الكونت نتاعك وتدخل معلوماتك اكسترا. فما بوسيبيليتي انه تكمل وتكون عندك ان كونت ديفلوبر E5 يخدم لك فونكسيونيل سانز اوكان بروبليم. فما امكانيه انه يطلبك على كارت دو كريدي، ودونك اللي عنده كارت دو كريدي الفو ميو يجي لهنايا ويعمل ان كونت ديفلوبر بالكارت دو كريدي خير من اللي يمشي يعمل كونت ديفلوبر E3، خاطر هذيا لا فيرسيون E5 باش يعطيوك. وفما امكانيه يقولك انه في بلادك انت توا ما تنجمش تعمل كونت ديفلوبر، معناها لا تنجم لا بالكارت لا بلاش كارت. داكورد ولا؟ تو ديبون دي بيريود، تو ديبون دي دات.
Donc, qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez essayer de faire d'avoir un compte développeur, d'abord le process. Sinon, إذا عندكم كارت إذا ما طلبكمش tant mieux وحل كونت دونك هذايا الإيديال. إذا طلبكم في كارت وفما شكون عنده كارت ينجم يحل هو بالكارت نتاعو ومن بعد ينجموا نعملوا كرياسيون نتاع يوتيليزاتور ويخدم معاه صحاب نعطيهم دي رول نشوف من بعد كيفاش. وإذا هذايا ديفلوبر ما مشاش نجموا نرجعوا ناخذوا ال3 هذايا تراي فور فري سي كلير. واللي عنده كارتة يعمل بالكارتة نتاعو. إذا فما زوز 3 4 on peut se partager les tenants نتاعهم وهكاك نجموا حتى نخدموا ملتي تونون بعد on va créer les utilisateurs. Donc هذايا pour pouvoir apprendre. عندنا مشكلة في les licences, on n'a pas de licence, on ne peut pas avoir des tenants pour travailler l'administration, etc. Donc هذه المرحلة الأولى. المرحلة الأولى c'est que on obtient l'accès à 365. إذا نجحنا, donc on va travailler sur la partie administration centrale, donc vous serez des administrateurs كيما تو باش نوري. إذا on n'a pas réussi l'administration, on n'a pas eu un compte 365, je vais changer la méthode d'apprentissage ou l'ETP finalement que je vais vous montrer par la suite. D'accord? Donc, l'exercice l'eau, vous essayez d'avoir votre propre tenant 365. Là, je bien sûr, là où je suis sur Internet, à la Google, à l'IA, etc. Mais j'ai déjà montré le chemin. Maintenant, حتى كنشوفوا دي فيديو يوتيوب ولا غيره ثبتوا في الدات. إذا الفيديو عنده 3 سنين وعامين وعام ça sert à rien تاخذ عليه فكرة وكاهو. لازمك ديما تشوف حاجة ريسونت جديدة. Maintenant, on va passer à l'exploration de l'interface d'administration 365.